Hello, muntina um kasopi ho jouse, amasatah in ngailutna chibai kahin bol e. Chule kaseinom chu Pathen lungset jal in, kho in an thah lop kichip kursi ahi. Tukum jong kum 2025 kum in jong an thah lop kichip kursi. Khosah kholhang, khothum kisukhom in, ani kimang khom in, Pathen lungsetna tah dam in akichai thei in Pathen thangvahna kahin pe e. Chutah le hiche video hi hetchinna memory a dinga hi kahin ban suhkhom ahi jeh chun, video hi in mu tiung le suhkhel jong, jihkhel jong, seikhel jong, bolkhel jong um maithei hin, hiche jouse chu kingaidamna le hetthemna ahilou le kingailutna, kitilkhouna inei uva. Chule kasei be nom chu video hi ngai ivet tiung, imu tiung le kingailutna inei theina diu chun nei u hitin, apatna pat achai chan gei hi ina vet uva, hiche hi kingailutna in ipansah theina diu chu agom lam pen a kahin sei hin tin, sei ding tampi um jongle hiche na ngau hitin, seikhel, seival, seilhinglou ho kingaidam te, kakipah e. Vannoi leiset mi tamtah in kana le sona aman nikho jongle. Welcome address in club president pa phat piu te. Tabang phat pha, phat hoi eipe uva, phat chungnung Pathen chu thangvahna kahin pe. Tuchung program inei nauva hin guest ho ahin, chule akho kho a VIP ho hi lutna jal in, nangho panlahna jal in, tabang program te ho hi. saphung khat hi kahin sim le hin adang hi thakhat khat ahi soh kei tai. Livai channa an thah lop golseh, 11 to 16 August 2025, Kasong Wangkhu, Ukhrul District, Manipur. PIN 795145. Pu Lungkhothang Guite, Chief of Pasong Village. Khopi an thah lop golseh, Pasong Ji Songmun le Molso hoi mankhomna a kin neipa a nei panpi jal un, hiche minpheng hi geldoh jing na dingin kahin pe u nahi. Hamjang phan lang lojang thang jing o. Jin ja um, Molso hoi, Kotor haosa, hiche thilpeh hi kilah peh veu kipa um inte. Avelin hin simdoh kit ngen, geldoh jingna Pu Lungkhokam Guite, Chief of Ji Songmun Village, khopi an thah lop golseh Pasong Ji Songmun le Molso hoi mankhomna a jin gun a na pan jal in hiche minpheng hi geldoh jing na dingin kahin pe u nahi. Hamjang phan lang lojang thang jing o. Keiho phat hichan chu tu thil pi ta. Masa in, hitabang phat pha, phat hoi eipe uva, Pa Pathen ka. Hitabang golseh khat, lhantum. Jet le vei dang ho jah dingin ngaima um mai thei. Eiho dinga, adeh a, Molso hoi le Songmun dinga kipa um tah, chanbou in chan uvin. Youth Club ho, chule phalna hin pe haosa ho chunga kipa thu kahin sei masai. Thinghai lhinglom. Youth ho dinga hi themkhat sei veng kati lhom lheh ding hin, hijongle kineppi um tah. Kanunga hi haosa gih chat teni um ding hin. Kalung aneo poi. Lamkhat na tunia hitabanga hung kiminphah u hi, kavangmo phah in, minphah ding dol tah a, youth ho hin chan gei a, amaho hi ahung chu mi eitiu ahipoi ti langa kalah ahin, ngailutna neitah a hung bol diu a chu, kajo kham uva keiin kahung pan ahi. Adih tah sei dinga chu, tua i khosung uva lungmon umpi tahtah, jeep le car nal tahtah tou jou tah jong hin tauvin. Amaho chu koivan lang eisanga tampi pi diu ahi. VIP a i koi ho jong hi. Program kigong natoh thilbol ho jouse, mi min ijat kigong han kibol jongle, Pathen chunga pa lunglhai lou le, leiset mihem lunggel toh bol ho hi panna ding ahi ti chu ahi. Tuni in kipa um tah in Pathen lungsetna chang uvin, gal le tol nei jing utin, lhangsung gamsung thunop bou tam, lunggim lungdonna tamtah um jongle, tunia Channeijol sunga khopi khat hina a, sah le lhanga kho ni kho thum kileikhomna program in gonte ho i lolhinsah thei jiuvin, i khut le phat damna eipeu amasapen Pathen thangvahna kahin pe e. Tuni jin gun a ipanpiu Lensoi pa hin, Samar pa hi, chule nute ho cheng hi program kin gonte ho in lolhinsah pi thei jiuvin amaho chunga kipa thu kahin sei e. Houbung lamkai ho cheng hi, sah le lhanga kho thum sunga tuchung hi neokhat in sei jep leng, agel them lou dinga chu kichompal ti diu hin, kichompal hi poi na, kho khat tabang a kigel diu hin ti hi thum makai a thuchih ana nei diu hin tin. Molso hoi langa jamtah houbung lamkai ho cheng hin, Songmun langa hin, Pasong a hin, chule haosa ho cheng hin. Tunia nute pate ho, pite pute ho, chate naote ho, program toh gon ho jouse i lolhinsah thei jiuvin, boncha chung uva kipa thu jong kahin sei e. Club langa mopo khat hung uvin lang. Kami jong le seidoh da tang kiti, lamkai hung kilah u chi. Kanu in gonpi kei jong kei chun simin la lhom behseh le, ola, nan report diu ahi ti. Guest pa kon jong houlim phat ahin kilo in, chule lhom le tam le ahin pe, achunga hin kipa thu hung kiphong in, Pathen in. Lalpan hung kila. Tuni a, imasang uva mipi masanga hung tou ho jouse kajana salam kahin pe in. Chuteng le hilai a ngailutna jal a ikithungai nau, jal a u le nao, nu nao chapang, pi le pu, nu le pa te ho um kikhom ho jouse chunga jong kakipana salam kahin bol e. Pa e tun lamkai ho khat hung dingdoh hen. Tuni Anthah Kut golnop iman theina diu, ikichep khom theina diuvin keima Songmun Inpipu Lunkhokam in ground hondohna le kichep golseh hondohna hi kahin nei tai. Chom tau, chom tau. Akila ru chu, ngep pet pet. Chom loi tu. Hello, hello. Idam lai neu hi phat khat le lunghel ana um ding dan hi o. Tua ahin lang ho jong hi phat khat le khovei khovei kilang le nate jep tauvin tin. Inu uvin, ipi nu uvin, thei tui dom hi pate, football a kichem Bethel a lhai Lamka veng pate ho don dinga adom hi. Eva happy ang, adam nalai in, kipa um in, damsot hen o. Kichep vet nom um ta pate Bethel a ahin lang ho sese kichep lai tau ahi e. Akang lang ho hi Lamka veng ho ahiuvin, avom lang ho hi le Khotop pen veng pate ho ahiuve. Chule lai tau ho hi isopiu Chi Songmun Inpi veng ho le sopi Aigijang, chule Chingdai Khulen lang ho ahiuve. I that deu chu i tu mai ni. Idam lai ni Kuki Lens Media Official hi ithusim u Story of the Year kiti. Hiche hi idam lai ni u. Ekang sik ka asu sia hi. Ina vet jing thei diu va hi kahin bol ahi. Phatai kap deu chu nge. Pu ipi na sei nom am tu chu. Kilungkhat tah a, i pan khom uva, i kichep khom uve. Kilungto ve. I kilungto in malama jong na. Kha. Pathen bou vin tin na, kilungkhat tah le. Tu chu spon hi tabang na. Story of the Year ti chu ne. Lunghel tah in ball kichep mo ka tan ahi. Ahi. Ahi, ka pupa ball kichep avet le. Lunghel behseh in kai kuro ta. Sopi u Ji Songmun in, Inpi veng ho ahiuve amaho hi. Chingdai Khulen, inu teni. Aigijang. Ya the atu atu. Chule Inpi veng ho. Alo kichep gol seh hi ipi na gel am? Nom am ipi ti am? Anom e, ala ka tu ho ka gel doh. Malama jong, kisang jong. Amen. Tuni. Nute hon hotel la bol u he, tu chung. Ki post tau, ki post tau. Ete bol tau, ten, ten. Sir ki bol u si he, thusim a di he. I dam lai ni hung kimu di, phat khat le. Kibol u si thusim a di na. Acha, acha. Phaten na ngai o. Play sunga hi lom pen kichen ho jong yellow card nan pe ding, akoi lang, akoi lang le. Hoisela ho hi ju ju hi. Kengkol bung नमस्ते बोलो। अच्छा, अच्छा। Lom pen kichen ho na pe ding. ꯁꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯦ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯥꯅꯦ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯥ ꯀꯣ ꯁꯦ? ꯍꯣꯏ꯫ ꯑꯣ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯃꯠꯇꯅꯦ꯫ ꯁꯣꯝꯗ ꯂꯥꯎ ꯑꯃꯒ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯃꯛꯅꯦ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯣꯏ꯫ ꯍꯣꯏ꯫ Because I'm not now. I'm only. Because. Kengkol bung lo lo jong yellow card hi. I'm only now. No understanding. Go on, daughter then. Hin ve uvin, hin ve uvin. Thank you, thank you. Welcome, welcome. Tame. Napu pi na sei nom a? Nom e. Phai, phai, pame. Ka u jong themkhat na. Ka thep dom, ka vit dom, themkhat lha dom tan na. Ka sanga 90 kg ka nahi a. Tua hi 80 ho khong hi mai te te. Phai, phai. Nan bol u pa pu me. Pame, pu. Amaho hi singju party hi ve. Atui na hop diu ham? Oi. Mi jouse hi thusim a ding bou ve. Itu ichate khanga ding. I vet diu che. Gam khat chu bol tong ma ta. Oi. Atu yung me na hop diu ham chu chu. Kan la. Kum lo vang vin bol le tian di ve lang mu ta ve. Tu chu hi, na phone mo mong e, nu. Corner kipai la. Corner, corner e. Inpi beng on corner pe kit e tai. An pe vin na, tan pe vin, an pe vin ai le. Kipa me kilungkhat tai panu hi. Asei um tapoi, nung val tai. Hat-trick ka dal le, ka lo ha, dal lo ai te. Ayo le, pun hi sport hi. Se. Nom e, nom e, nom e. Aphai e, nom na sau le. Pa me, hin sen. Teo nang lai pa. Nom e. Kipa me. Kilungto, kilungkhat u hin. Suhnop thu ai bou e. Final na beng ding. Chapang chacha jongle kho sunga dinga mopo len ahiuvin, amaho in golnop hi ahin bol diu ahin, hiche golnop, an thah golnop, an thah lopna dinga hi, tua hi Pu Head Deacon in Pathen henga taona ahin lhandoh ding. Ale, imna mun cheh uva Pathen geldoh din ken taona hin nei inge kate. Minute ni sunga neocha masapen pen kom ti. Thangchai, time keeper a hung pan ding ahi ken, one, two, three kan sei ding ahi o. Kigong go. Ready? One, two, three. Ne gang vo, ne gang vo, ne gang vo, amu pe ngai he. Amu pe ngai poi. Asan kiti momo chu na umsah lou diu ahi na. Kichep vet nom um ta, an thah lop, gol lop kibol te kilhonin tuhin, haosa thum, Pasong haosapu, na din nom a na din thei u ahi o. Pasong haosapu, Pasong haosapu, Molso haosapu, Songmun haosapu, mon, don khone kitetna nei uvin, ne na hou chu, na le thang lou diu ahi, achunga na koma chu kikoi diu ahi. Ne na va chu, asan na pe sah lou diu ahi thei chana na. Asan colour san pa chu na umsah lou diu, na ne theng set di tin na ahi. Mite chun vohsa ne kitet abol ne vang in kibol jou lou hin vohsa ne thei pi se kipun. Don kho vang iti kine jong le juna kitha chai jei tan na. Langa, amaho na ne chai teng le, mipi jong ne tho tho di hin na. Ai. Minute 2, minute 2, minute 2, 1 minute left. Minute 1 bou vat tai. Ne no vo, ne no vo, ne no vo. Minute 3 na. Minute 3 tiu te. Minute 1 kan hap be. Minute 3 tiu te. Minute 3, minute 3, minute 3 sunga ne jou ding ha. Minute 3 ma ne jou ma chan ne jou mo mo ti nai tai. Pat nom um tai hi kum tu kum 2025. An thah gol nop kibolna a. An thah competition, haosa thum in, an thah thu, don kho, pum khat cheh a neo hi in, apum hoi cheh hi in, atui cheh hi in, adam sel, hoi sel, hung kilang doh hi in. Pasong haosapu hi, kisin le le ta in, Songmun haosapun, ake khat, ke ni ane chai, ke ni ane chai tai. Molso haosapu jong ke ni ane chai na ding, ke ni li hin. Tai ju jong kibang che na hi. Acha, to ha se ya tu ding ko ta ne. Minute 1 pe be te, minute 4, 4 minute, 4 minute, 4 minute. 4 minute pe be te, 4 minute. 4 minute, no. Time's up, time's up. Minute 2. Kipah me, kipah me. Kipah me. Na chai hiu jong le na. Ai. Hichan gei chu competition i bol nau hi in kipah min ton po pum khat ne chai kei ding kiti vang chu. Pasong haosapu first he ne dan hi vel na. Ama first he tai. Songmun second, Molso thah. Kipah me. Aho ho chu. Lampi. Thei kit talou. Tui semi final chat chat na. Complete. Tun kichep vet nom tah chu kipan tan. Inpi Veng, Songmun, chule Zalen Veng. Nom tah in kichem uvin, kineh tu lah lah jeng uvin. Ahivangin kichepna hi kichangseh a ima kibol thei lou hi teamwork. English a teamwork atiu ham chu khu bol ngai hi. Mi khat seh seh thip jia, mi khat seh seh hat jia, jo di hi poi. Langa volleyball jong Inpi Veng. Chutobang golnop. Tu phat lai tah a i mu ho hi mi vangpha ahi. Lim ana kila ne. Mimi. Number 8, number 9, Pamla lengdoh ta tun. Chuchun ball control in, Chuchun, Chuchun ball control in, Chuchun ball control in. Number 22, Chuchun ball control in. Chuchun an sep in. Number 7 in alo, pass ball in number 3, jong number 3, jong number 8. Lamka Veng number 8 in ball control in, an peh doh le. Nalai Veng kipa ji diu e. Tua i ball ho jouse chu ahung khanglen ding chapang ho, aneo ho hin an tu. Tabang a chu center midfield ti dunga hi, na kichem ji a. Goal ho hi khat a hot ji hi. Acha ave ave na tu hi khum thei tai ti ding la chu. A khum ji. Nal tan goal khat chu. An khum tai in, tua football result hi Molhoi 1, Zalen Veng 0. Adingin jong khumna thei chance tamtah um nalai ahi. Kichep mi veleu chun. Hitia hi kichep ding hi. Pei ngai. Hung saro kimu ai te. Alo, han sit pa nai tai. Kichep ma mung. Wa jong ai hau ta bo e. Wa ham to ta. Ball tham dan chu, mung le jingin. Ball tham dan keng, manchah dan, ball timing la dan, na ba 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 hi, after 5 years, upu la lo teng na ba la. Tabang a hi, veteran na pan ding, kipat le, tunia mo ball tabang mai lo na ball ding hi. Pu kena pan chun khoi do te re, to le number 11 adin pi cha khe le, adin pi na chang kit in. Te ball kit ahile, penalty pin, Pama vang changin, 15 in, te ball kit ahile, 15 in chang kit in, 15 in pe kit ahile. Tuna dinga second match a lut ding, Inpi Veng A le B. Inpi Veng A le B lut uvin. Acha, acha. Jersey number 9. Pi yo le chu. Anu wa yong ka anum thei kit ji. Pa pu changin, pa pu changin, pa pu. Pi de le. Acha. Acha, number 8 la pi, number 8. Number 8. Oh, minute 5 ta. Minute 5 ta bang. In lima ko kana in. Minute 5 sunga chu. Aloi oi. Gak ta bon na koi pi. Yo kala man tua. Tua chu. Phatecha na ji lut ding ahi record a. Youth Club record a na ji lut ding ahi. Tukum Chawang gu an thalop goal nop kibolna a. Veteran semi final a first match a kichem pen ni Molhoi le. Chule kichem na chun. Tu first half kichai in goal nasatah a hung ju chun. Chule main keeper pa in, in lima goal, minute 5 tabang goal ha in. Kichem nop pen tai. Hichu na na ji lut ding ahi o. Nang ni mo na ko ve. Club record na na na. Yo, wei te. Seven Wonders ho kong ho la yau mei te, yau sa mei te. Acha, pa tom pa, pa tom pa, acha. Khangdong under 13 lah dinga hi, vet don thei tah, sem thei tah player khat ahin, Naolun. Goal jong ijat ham khat ana khum ahi tan. Goal khum deh deh, khum deh deh jing e. Lang ka kiang na ai ti ka yau ram. Ama phat le goal thum tabang ana khum a. Ading an mu mai thei. Chita, chita, chita. Paten pe ta, vada jo ri chu. Os, ri ti to. Acha, acha, acha. Yo, lo mu, lo mu. Goal an khum ti to, ti to. Ta, ding jo ta, ball pe ta ki ti le. A kicha thei le ta ka ra ra. Ja nia kipat in, ka ji ka pat in, goal mat ti ki lo hi. Ba lo hi. Ka kon thei ta hin. Tunin, ta, ta, ta. Oh! Semi final. Ball pe. Memento hi khatvei hin semdoh kate doh jingna Pa Mangminlal Kongthang, Khopi Anthah Lop Golseh, Pasong Songmun, Molsohoi mankhomna a Golseh khumkhana a jin gun a napan jal in, hiche mintheng hi geldoh jingna dingin kahin pe. Houlimna hin VIP Songmun aban le VIP Pasong in aphat in kilah ding, Nu Mary Guite Songmun in lasah lai hi. Hitabanga ali veichanna, Anthah Golseh closing ceremony te ho imusah uva chun Pathen thangvahna. Tuchung VIPs kiu hipon, themkhat kahin seibe nom chu, kum ni, kum thum sung, eiho, kho ni kho thum sung hi mang jia lai nom nung uva, tuchunga thahbeh a, Anthah Golseh invite ti ho ihin bol uva, ihung kipol khom uva, u le nao, sopi sanggam hina a ikimel het ho hi kagel le kipa um kasa in, chule tuchung ikinnei ho jong hi achaina hisah lou hela, maban kum kit teng jongle hitia hi kiloikhomna ho inei jing diuvin jong tepna kanei nom kit in ahi. Keiho G Songmun a um VIP ho sese chun kajo kham kham uvin, in min phah nau chunga kipana jal in kanei kham kham u kahin sep khom in, hiche hi ala thei pen pen khat in hung lahpeh uvin lang, hiche keimo phat hung tante, seikit seival in Pakai min kingaidam u hite. Amen. Tugeiya tarik 11 nia kipatna tuni tarik 16 geiya eipuihou Pathen ahi jeh in, avel in Pathen thangvahna ipeuvin ahi. Hiche Golseh an gon u hi, apatna lang chun Alung ahang pen hi ho ve. Tulai ka kigel a le ka hom tho che che kikan ding hi. Lunghel jong um kasa e. Yo la kong kihoulim khom uvin. Sate ho jong yo kham kham uvin. Ichang che chun pe leu hen atampi. Adang che kin che ring tong. Lamka 9000 hi ahin, SHG club lamkai ho jong kipa tah in hom le, atam le nei ti ti ni le, ni san ti le kipa ni te. Hile tuhin aman eiho dinga ipi ahin poh am, ahilouleh ground hi mun chom a chon nom am, ahilouleh van le lei kikah a koi nom am, ipi abol nom am ti chu, ama in eiho dinga thilpha ipi ahin poh am ti chu ama houlimna phat khat kitao kate. Kakipah in, Pathen aphai kati nom in. Tunia chapang pen, alhasam pen, tahsa le lhagao a inchen khosah lama jong mi nung pha jou lou hijongleng tunia dinmun kilom lou tah hijongle kadin thei jeh in phat masapen in Pathen kathangvah in ahi. Haosa ho le club lamkai hon phatah tah a security tight tah a hung pui jeh uvin damsel in kahung lhung thei in, amaho chunga jong kipa thu kasei in, injo lam teng jongle damsel a lhunna thei dinga hin hung thah u ngai ti chu kaseidoh nom e. Tuni nikho hin ka insunga agenda jaolou beh khat dinmun a kadin jeh hin kalungthim hi anoh phah jing kei in tuchung sports hi ipi khat na hi hung kihengdoh ham kagel a hile kiphatlamna tamtah kanei e. Alangkhat na hi kagel a hile mihem tamtah i chang nom a chang theilou dinmun kachan hi Pathen kathangvahna khat jong ahi e. Second position Veterans Football a hi, eiho Inpi Veng haosapun, prize ho eipeh doh nau nei le pa min te. Second position Girls Volleyball Inpi Veng a hi, eiho pasang Inpi pan hung peh peh u le kipa min te. Second position Boys Volleyball Zalen Veng. Molhoi Inpi pan hung peh peh u le kipa min te. Second position Boys Football Lamka Veng a hi, club president pan hung peh peh u le kipa min te. First position Veterans goes to Molhoi Veng. Molhoi Veng Veterans. First position Girls Volleyball goes to Lhanghoi. First position Boys Volleyball goes to Molhoi Veng. Molhoi Veng ni jao te. Tunia guest hai panpi pau, Pa Mangminlal Khongthang in prize hung peh peh u le kipa min te. First position Boys Volleyball Molhoi Veng a hi eiho, pasang Inpi pan hung peh peh kit u le kipa min te. Position girls volleyball, Lhanghoi Veng ahi, eiho Molhoi Haosapu pipi kit na lui pa mite. First position veterans ahi, Molhoi Veng eiho Inpi Veng Haosapu pipi pa mite. Abung bung na vaiphah na kile thei. Kichepna sung uva hin, kinah kibou, chuteng le kilungnop mo, kilunglhai mo, i um lou ding u ahi. I um khah jongle tuni i program u kichai toh lhon a, i lunglhai mo nau jong i kichaisah uva, i lungthim nop mo nau jong i kichaisah uva, tuna hi kipana phatna i chai ding u hi mipite ho henga tina le. I ngailut vetsahna uvin, i koma um jouse, achaina tah in khatvei chibai ga kibol u tina, farewell dingin. Hapan ka kipah uve, nangho bol hoi jal a ground thah ahung thenso gam uve tan na. Khovei le Inpite in, an kong khat nan sem thei u jongle kipah um cheh nalai ding. Hiche chu neo khat. Khopi langa kona hitobang anthah kut, golnop na in bolna uva, chung le noi a ho jong na in min phah nauva, noi langa konin jong kipah tah in, khomi ho genthei hahsa ngen a kihin, neh le chah kihol thu ngen ahin, hijongle tuni noi langa kona khomite ho jong hi, aphun um diu ham kati le tuni chan gei in aphun pouvin. Hiti chun kipah tah in ahung lha thei uvin ahile, kipah um kasa lheh jengin adeh in, kho thum sunga khomite ho, tunin haosaon lang in ijat in kithanom ana ijat kigong jongle, khomi ho hin nathanom u lou le, lolhing lou ding ahim, tunia i program u alolhin na hi, lamkai ho le haosa ho in, khopi langa kona hitobang golnop an bol a, i program u alolhin na hi, chung le noi a khomite ho, nathanop le jeh u le nakipah jeh uva hitobang ho hi lolhing ahi jeh in tuni i program u closing ceremony ahi toh kilhon a, kei jong hi media langa i lip thet kahi. Media hi themthem ho hi mi het dinga hi i kimanchah teu hi katha anom in. Eiho kho thum seh seh in ihet diu chu kanom pon, ken jong hin muntina kathethang hi. Ahile Lamka lang, i pao kibahpi lou ho jong chun, nakhomin ho jong hin sei in atin na. Hia chu ken jong katahlang kit hi, hichan geiya chu mihon kipa thu ahin sei uvin hitobang golnop i bol u hi gal le tol lai hijongle, hitobang i kipa khom thei uva, i kichep khom thei u hi mun chom chom a, eihe phachan uvin jong eikipapi u ei. Neokhat mipi kaga don nom khat chu, tuchung anthah lop, anthah golnop i bol hi nom nasah nave mo, langa hon sei sa mo. Langa hon sei mo. Abanin langa hon sei mo. Sa, akitoh hiu hiu vin. Masanga haosa nan sei chu ahung guilhung kigu thim thim in. Pathen in phasah a ina dam le khu le. Khosung khopi ten bol thei thei bol uva an kong khat beh chu ina gon diu ti jong chu isei doh hin tin na. Na kipah soh kei nau chu na. Tuni achaina hi te kilhon a. Sah le lhang a, u le nao khosung mi, loi le gol hina kichep sunga, ahilou le dan le mol kalval a, tong khel ho chunga, thil jakai isei khel, ibol khel ho jouse, Pathen mina ikingaidam diu tunia, ikum a ikichai kilhon a, ikingaidam soh kei diu ti chu, kahin phon a nanu nau mo. Aphai, kipa me na. Tuin, hapta khat ni, hung kichep khom u ahitan. Malai gun lai hile, keima na lhun, lhun gel u tin. Tunia hi nen nen jut diu ahi ta ji chun na. Pi jong le, tuchung kichep gulset uva hi. Kho le ka sa de. Na kho na le lhun soh kei tiu le. Na kho mite ho toh na bonchauva. Vailhunna, na nei theina ding uvin, na lhun phat le na kho na kho uva, na kivailhunna diu, chini, ser khat khat cha jong le na kidom khomna ding uva, kan gol hin tin ken. Zindabad! Na kap u ho hi, na pu lou ho hi jong le vailhunna cha na don ding uva. Vote of thanks, kipa thuseina, advisor, Pu Lalboi, ama kahin kou e. Pa Pathen thangvahna pe uhitin. Chule mipi ho jouse hi in, Deacon Board ho, chule haosa ho, chule tuna VIP ho hi in, guest teni, nabonchauvin Pakai minin kajanau kahin phong in ahi. Sei ding jouse chu boncha keiyin, sei gam tauvin, ipi jongle phat khat ahung hi jeh chun, tuni program silhar te ho, kipa um lheh jengin, program a hung min chong ho jouse, amin chin phat dang kating, hung min chong a, phat min mo jouse chunga kipa thu kahin seiyin. Chupet le, hitabang phat le nikho hi imu thei lou ding ham ti jong chu phat, lunggel um kinei jin. Ahin Pathen in lungset jal uvin phat te ho imu uvin, tuni program te ho hi, tukah program te ho hi chai thei ta dingin, hinkho damin Pathen in eikoi uvin, Pathen thangvahna kahin pe in. Chule ibonchau jal a hi program hi lolhing ahi jeh in, ibonchau chunga avel in kipa thu kahin sei kit in ahi. Program lamkai hon lunggel khat kahin nei uvin, hiche chomcha khat hin tong khat ding kating. Molso hoi ahin, chule Songmun a club lamkai khat khat hung uvin lang, ana lhin teng ule club te in chan adon ding hi, chulai mun a um club lamkai hon gun kan nei uvin chu chun, ilhanga hi le sa a hi club lamkai khat khat langa hung le chun phante. Ngailutna jal a kahin bol u ahin, tuchung ikimanchah u hi kavetna kahile, function sung uva, function hoitah tah manga, alung a chimsetna mang hi, pa chani kamudoh khat aumin, amani hi tum din kipa thu kahin sei nomin, adang dang chu ibol uvin tong uvin, ahilou le kimangcha uvin, bol jong pe uvin, ti chun kimangcha nave. Jongle, eiho jouse lah a hatpen, apontho pen khat hi kahin mu in. Hichu koima dang hilouvin, Pu Lelun le achapa Lenpu. Amani hi tuchung sports a chu, hitia hi, ipi lam le ipi lam jongle, jatsen lang ipi jongle ta hi, kipei liu jeng hon ahi. Kipa umin, Pathen lungsetna ichang uvin. Tarik 11 nia khoa kipatna tuni tarik 16 chan. Tun lah noiya Pathen umpina chang uvin. Tuni tarik 16 achaini kin kichai ahi toh lhonin, jin gun khat hina in tuni in ken hiche pon lam hi program ho khumkhana toh gomin khailhahna kanei tan ahi. Pathen in malam hinkhoa jong phatthei eiboh jing tauhen.